E te iwi kua piki anō te tautoko ki te kāwanatanga haumi, he ai ki nga tatauranga hou a Verian mā te reo tātaki o Aotearoa. Tērā te tokomaha o ngā kaipōti ka tuku i wā rātou pōti ki a Nāhinara Aotearoa Tuatahi me act i tēnei wā tonu nei. Anei rā tā tātou tute tōrangapū a Te Ōkiwa McLean me ngā whakaaro o te hunga kei roto i te whare paremata ki ngā tatauranga hou o te wā. I te ekenga ki te mātahi o te tau, ngangahu ana te kite e whakaporo riaka ana te kāwanatanga haumi. Me matua pūmau atu ki ngā whakataunga i waenganui i ngā pāti e toru, ā, kia tokotoru atu te anga whakamua, engari kia kotahi te hoe i te waka. E ai hoki rā ki te patapatai a Te Reo Tātaki he kātata ki te 40 ōrau te hunga i tuku pōti ā-pāti kia Nahinara, 7% kia act me te ono paihēneti a Aotearoa Tuatahi. A mātou katoa he tīma tahi, he tīma ngātahi e hoe tahi ana. To speak against lies! He nui hoki te āputa kua whakakīia mai anō i te patapatai e hia marama ki muri, i parea ai a Aotearoa Tuatahi ki waho o Pāremata. Ko te tatau o ngā kaipōti kei te tumu, kei te pari, Pēnei i me tā taku rangatira i kī ai, horekau ō mātou āwangawanga. Me te aha i whiua te urupounamu e mea ana kua eke, kua heke rānei te motu i te tahua a te kāwanatanga, iti iho i te hauwhā e āmine ana, nui atu i te hauwhā e whakahē ana, ka mutu tata ki te haurua i kī kāore he paku rerekētanga. We're not really taking into account polls but do like to see the steadiness and progress of act. Ko te urupounamu ia he aha rānei ngā reka o te tahua ki te iwi Māori whānui tonu. He reka rānei o roto ki te iwi Māori? Nō tahu ake nei kia māturuturu ai te katoa o ngā painga. That we've got to keep working hard for the New Zealand people. It's tough, people know it's tough, and we're just keeping our heads down doing the work through the winter. Kitea ana e te mānuka nui, mānuka takoto nui, me te mea nei a te wiki nei, e mihi ana ki te tau tawhito a Puanga, me te mihi hoki ki te tau hou a Matariki. Kei ahau te kotahi piriona tāra me te 200 miriona, kātahi ka kitea kei konā anō te ringa atawhai. Taro kau ake kitea ai mēnā he hākari, he kongakonga kai rānei ka taka ki ngā waha o te iwi Māori tonu. Te Okiwa McLean, Te Karere.